Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Błogosławiona Maryjo, przyjmij w swe łono dziewicze słowo przez Ojca zrodzone, słowo naszego zbawienia. Cień Wszechmocnego Cię okrył, Duch życiodajny napełnił, abyś niosła Chrystusa, Ojcu równego we wszystkim. Bramo Bożego przybytku, łaską wybrania zamknięta, tylko samemu Królowi, święte podwoje otwarłaś. Ten, co się zrodził przed zorzą, głosem proroków wieszczony, kiedy go anioł zwiastował, przyszedł przez Ciebie na ziemię. Cieszą się chóry niebiańskie, radość ogarnia narody. Oto Najwyższy przychodzi, aby ratować ginących. Chryste nasz Królu łagodny, Synu przeczystej Dziewicy, Tobie i Ojcu wraz z Duchem, chwała niech będzie na wieki. Amen. Do Ciebie wznoszę moją duszę. Przyjdź i wybaw mnie, Panie, gdy uciekam się do Ciebie. Pamiętaj, Panie, Dawidowi wszystkie jego trudy, jak złożył Panu przysięgę. Związał się ślubem przed Bogiem Jakuba. Nie wejdę do mieszkania w moim domu, nie wstąpię na posłanie mego łoża, nie użyczę snu moim oczom, powiekom moim spoczynku, póki nie znajdę miejsca dla Pana, mieszkania dla Niego, dla Boga Jakuba. Słyszeliśmy o arce w Efrata. Znaleźliśmy ją na polach jawu. Wejdźmy do Jego mieszkania. Padnijmy przed podnóżkiem stóp Jego. Wyrusz, Panie, na miejsce Twego odpoczynku, Ty i Arka Twej chwały. Niech Twoi kapłani w sprawiedliwość się odzieją, a Twoi wyznawcy niech śpiewają z radości. Przez wzgląd na Dawida, Twego sługę, nie odtrącaj oblicza swojego pomazańca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Do Ciebie wznoszę moją duszę. Przyjdź i wybaw mnie, Panie, gdy uciekam się do Ciebie. Daj, Panie, zapłatę czekającym na Ciebie, aby się okazała prawdomówność proroków. Pan złożył Dawidowi niezłomną obietnicę, której nie odwoła. Zrodzone z Ciebie potomstwo posadzę na Twoim tronie, a jeśli Twoi synowie zachowają moje przymierze i wskazania, których im udzielę, także ich synowie zasiądą na tronie po wieczne czasy. Pan bowiem wybrał Syjon, tej siedziby zapragnął dla siebie. Oto miejsce mego odpoczynku na wieki. Tu będę mieszkał, bo wybrałem je sobie. Będę hojnie błogosławił jego zasobom. Jego ubogich nasycę chlebem. Jego kapłanów odzieję zbawieniem, a Jego wierni prawdziwie cieszyć się będą. Wzbudzę tam moc dla Dawida, przygotuję światło dla mego pomazańca, odzieję wstydem nieprzyjaciół Jego, a nad Nim zajaśnieje Jego korona. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daj, Panie, zapłatę czekającym na Ciebie, aby się okazała prawdomówność proroków. Zwróć się ku nam, Panie, i nie opóźniaj swego przyjścia do sług Twoich.
Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł i czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony, ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się, niebiosa, razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zwróć się ku nam, Panie, i nie opóźniaj swego przyjścia do sług Twoich. Nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte, i ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. O wschodzie, blasku światłości wieczystej i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć żyjących w mroku i cieniu śmierci. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O wschodzie, blasku światłości wieczystej i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć żyjących w mroku i cieniu śmierci. Jezus Chrystus wyzwolił nas z ciemności grzechu. Z pokorą i ufnością módlmy się do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Panie, zgromadź ludzi rozproszonych po całej ziemi i umocnij z nimi wieczne przymierze. Przybądź, Panie Jezu. Baranku Boży, Ty przyszedłeś zgładzić grzechy świata. Oddal od nas wszelki zalew grzechu. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyszedłeś zbawić to, co zginęło. Gdy przyjdziesz ponownie, zachowaj od kary odkupionych przez Ciebie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, w tym życiu dążymy do Ciebie przez wiarę. Kiedy przyjdziesz, połącz nas z Tobą wiecznej radości. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyjdziesz sądzić żywych i umarłych. W
wprowadź naszych zmarłych braci i siostry do wspólnoty świętych. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, z radością oczekujemy przyjścia Twojego Syna w ludzkim ciele. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i daj nam osiągnąć życie wieczne, gdy nasz Zbawiciel przyjdzie w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.